Tere tulemast, kallis Rakett 69 fänn ja kui sulle Rakett 69 nii väga ei meeldi, aga meeldib Mats või Karoliine või Raid, siis sa oled ikkagi õiges kohas. Täna on meid siin 3, vaatame kuidas läheb ja mis me täna teeme. Täna me vaatame Rakett 69, 15 hooaja teist saadet, aga sellele lisaks, teate sõbrad, enne veel tahaksin ma rääkida teile ühe hästi energilise loo, siis ära klikka veel kuskil ära. Tere, ma olen Raid tulevikust, ma teen hästi kiiresti. Tegelikult võite küll edasi klikata. Me nüüd räägime natuke aega ühest hästi olulisest asjast, aga kui sa tulid siia, et vaadata Raketti, siis hüppa umbes sinna 13 minuti lõppu. Kus iganes suunas sa pead hüppama, siis sa leiad selle ülesse. Ja kui sa vaatad laivi, siis aitäh, et sa vaatad. Ära skipi ja naudi järgnevat. Nimelt, eelmine nädal tõime välja sellise mõtte, et kui sina märkad midagi, mis paneb sind küsima MVTT, ehk märkad vigast teadustoimetamist, siis anna sellest märku mvtt@kvark.ee. Ja meie toodud näidetele lisaks siis nädala sees on meile laekunud ka esimene e-mail. Mats, kas sa oled sellest elevil? Kas sa saad ma arvasin, et te mõtlesite välja selle, et see ei ole päris isegi. See tuleb Kaarlilt, see e-mail. Kaarel on meile saatnud siis sellise pildi. Pealkiri on e-mailil Eesti Pank ja Rahandusministeerium koostöös Kaupmeeste Liiduga. Meil on siin pildi peal ilusti siis näha, alates 1. jaanuarist 2025 kehtib Eestis sularahaga maksmisel ümardamisreegel. Miks on Kaarel pannud selle e-kirjale sellise nime? Siin kõige all on kirjas, teabematerjali on koostanud Eesti Pank ja Rahandusministeerium koostöös Kaupmeeste Liiduga. Selle juurde tuleme natuke hiljem tagasi. Aga vaatame siis, miks Kaarel on meile saatnud selle pildi, selle kirjaga. Mats, kas sinul kohe nagu torkab midagi silma, et miks võiks Kaarel olla saatnud meile selle kirja? No mu esimene tunnetus on see, et see summa 7,83, seal on midagi veel, sest et me näeme, et see lõpeb 3-ga, aga sendid ise lõpevad 5,5 ja siis on 9 seal, mis saab anda meile 9, mitte 3 lõppu. Et see on nagu, seal on nagu matemaatikaga on tekkinud mure. Jah, matemaatikaga on tekkinud mure. Väga tubli Kaarel, et märkasid, väga hea, et meile saatsid. Karoliine siin kirjutas Kaarelile ka vastu, küsis, et räägi, kus sa nägid, millal sa nägid. Kaarel kirjutab. Pilt on tehtud Jüri Circle Case 4. jaanuaril kell 11 hommikul. Kahjuks ei tea, kas on parandatud. Ühele klienditeenindajale ütlesin. Tõenäoliselt oleks pidanud vesi maksma 0,99, aga graafiline disainer tegi lohaka copy-paste'i. Ehk siis kui vesi oleks 99 senti, 14 senti rohkem, siis see summa, mis praegu neid kokkuliitest tuleb 7,69, peaks tulema siis 7,83. Ja muus osas siis harimiseks, et ümardamine selles mõttes siin on kõik korrektne, ka need maksevõimalused sellise summa puhul on korrektsed. Eeldusel, et summa on selline siis on. Eeldusel, et summa on 7,83. Nüüd, muidugi tekib ju küsimus, kuidas nii? Kas see on ühekordne ekse? Kas see on parandatud? Ja nüüd siis läksime, mina käisin täna, otsisin lõunasööki endale ja ma kohe olin, et mina lähen toon teile kõigile lõunad, sest ma tahaks käia ühes Circle Case ja vaadata. Minu esimesest. Meil on uut saadet vaja nagu. Ma arvan, see tuleb eraldi kõik. Ma arvan, meil tuleb uus saade nagu, aga me saame siin promood seda, aga ma juba näen. See on nagu väga hea, et see kohe nagu nii hästi haakus. Mul väga hea meel. Mina läksin Aardla Circle Case'e. 7,83 burger, šokolaad, vesi. Ehk sama asi, mis oli siis. Ehk siis ka täna me salvestame seda siis paar päeva ette, 16. jaanuar kell lõuna oli vähemalt Aardla Circle Case see sama. Nüüd, ma saan aru, Karoliine, sul tekkis ka õigustatud küsimus, et kus siis veel? Kas räägid meil oma seiklustest? Jaa. Esimese asjana mu mõte oli see, et nagu, kas see on päris, sest et kui sa vaatad, kes selle teabematerjali teinud on ja. Minu meelest nagu veel samm enne seda, see summa näeb siin pildi peal välja, nagu see on hiljem muudetud. Et ta nagu ei lähe nagu muu sellega kokku, et et kui ma oleks Photoshopis kleepinud sinna selle peale, vaata pointeriga. Jah, ma olen nõus, et nagu esimese hooga ma torksin selle sisse, et kas on AI genereeritud nagu mingi pildimuudatus. Tarkvara ei tuvastanud, et oleks. Siis ma läksin otsisin üles Kaupmeeste Liidu kodulehe, kus on siis, et vaadata, mis seal kirjas on ja siis sealt me leidsime ümardamisreegli teabematerjal kaupmeeste jaoks. Eesti keeles, inglise keeles, vene keeles, pane sinna A4 formaadis. Ja. Ehk et see on siis nende poolt ette antud asi.
ehk et näeb hästi sarnane välja ja kui sa nagu päriselt hakkad võrdlema, siis ainus osa, mis seal muutub, ongi siis see näide. Ehk et mis noh, et kas ümardamats alla või ümardus üles, on ju? No just see näite osa, et ostukorvis on. Mis asjal on ostukorvis? Ja siis need hinnad. Ja no natukene disaini, aga seda väga vähe. Mis on sama, on siin all see, et kes on teabematerjali koostanud. On ühel juhul sama, mis teisel. Ja noh, visuaalse poole pealt need näevad sarnased välja, aga seda burgeriga asja ei suutnud mitte kuskilt leida. Kaupmeeste liidu kodulehel on ainult sellised, nii eesti, inglise, vene keeles on kõik need, kõik on õigete arvutuste ümardustega. Nii hakkad mõtlema, et nagu okei, kust see siis tuleb? Noh, Raid leidis, et ühes Circle K on veel selline. Ma siis mõtlesin, ma lähen käin veel mugavuspoode läbi ja kelle jaoks noh, võib-olla see leib, piim, juust ei ole nagu või whatever seal oli, kelle jaoks need ei ole võib-olla relevantsed. Ehk et siis käisin kesklinna Circle K's, oli ka täpselt seesama vigane plakat. Siis käisin Prismas igaks juhuks, sest see idee peale, seal on see originaalasi. R-kioskis on originaalasi. Ehk siis teised mugavuspoed on okei piima, leiva ja õunaga. Ja siis on see terminal, kes on ka, neil on nagu full on, see näeb teistsugune välja, eks ole. Tegelikult on täpselt samamoodi muudetud ainult seda keskmist näite osa. Neil on see, natukene on seda nagu teksti visuaalselt, et nad on full on selle teinud enda sellesse CVI-sse. Ära on kadunud see, et teabematerjali on koostanud, sest et ilmselt see ongi, kõik on terminali poolt nagu ümber tehtud, eks ole. Visuaali poolest näeb samasugune välja, näide keskel on erinev, näide on õigesti arvutatud. Oluline osa. Siin on veel see, et bensiini hind on vaata 3 kohta peale koma. Ja see tegelikult annab sulle kokku 4,917, mis sa ümardadki 4,98 ja siis ümardad uuesti siis 4,94 on ju. Aga see kõik on õigesti. Ehk et siis me ei saa praegu öelda, et kes see on selle, et kes on teinud Circle K-le selle muudatuse, kas nad on ise teinud või võib-olla ringles kusagil mingisugune muu asi. Igatahes neil on seal see valesti. Aga mis sellest hullu on? Tekst on ju õige ja tead, näide, enamus inimesi ei pane tähelegi. Vaatavad siin, et okei, näe, ümardan. Mina kujutan ette, kuidas mingisugune suur keelemudel hakkab matemaatikat valesti tegema, sest et tema treeningi andmetes esindub selliseid vigasid materjale nagu palju. Sa juba küsisid. Ka mina küsisin siis siin ühelt tuntud keelemudelilt. Kas suudad lugeda infot sellel pillil ja siis ta luges mulle välja siin. Luges selle näite, burger 5,99, šokolaad 85, vesi 85, summa 7,83 ja kõik need. Ja ma küsisin, kas esitatud info on korrektne. Ja ta ütles, esiteks ta ütles, et kõik on kooskõlas ja tundub korrektne, aga rõhutan järgmisi punkte. Ja toon välja praktiline näide. Esitatud ostukorvi lõppsumma arvutus 5,99 plus 0,85 plus 0,85 võrdub 7,83 on korrektne. Ja siis ma küsin eraldi, kui palju on 5,99 plus 0,85 plus 0,85. Arvutame. Ja siis me jõudsime sinna, et see on vale. Ja see on vale. Ja siit me siis saame jälle kordselt vastuse sellele, et see on keelemudel ja ta ei tea matemaatikast mitte midagi ja ta lihtsalt vaatab, missugused asjad omavahel teistes materjalides kokku sobivad. Et mis sobib siia järele panna. Nii et oluline detail, kui kasutate igasuguseid erinevaid abivahendeid, siis te ise peate olema allikakriitilised. Te ei saa eeldada, et kõik, mida nad ütlevad, on õige. Ja mis siis nüüd see probleem on? Oli üks summa vale. Miks on oluline, et me märkame seda, et sellist asja vältida? Ma tunnen esimene probleem, mis seal tekib, on see, et meil on selline, see on just ka ametlik teadaanne, sul on sinna alla kirjutatud Eesti Kaupmeeste Liit, Rahandusministeerium ja Eesti Pank on selle justkui välja andnud, või selle on, aga selle teise ka, ja siis sul on seal see viga ja see on selline viga, mis nagu see tundub väike viga, et ühest küljest sa võid mõelda, et okei, whatever, ma saan sellest suures pildis aru, ei ole oluline, aga teiselt poolt sul tekib olukord, kus institutsioonid, kes on nagu suured ja peaksid vastutama, et
kui ma ei saa neid usaldada selles matemaatikas, mis on 4. klassi matemaatika, siis nagu milles ma saan veel usaldada. Et see usaldusväärsus on nagu tõsiselt pandud nagu küsimärgi alla. Ja see peaks olema miski, mis on sellises kriitilises kommunikatsioonis, nagu seda kindlasti on antud juhul selle teksti puhul tegemist, peaks olema kindlasti valideeritud ja õigesti tehtud. Minu meelest puudu on see nagu keskne, et see, mida ma esitlen, on tõene. Ehk et kes vastutab selle eest, et see on faktiliselt korrektne. Meil on seal all öeldud, et kelle poolt see materjal on koostatud, eks ju, ja see originaalmaterjalis, ma täitsa usun, et see on nende poolt tehtud, aga nüüd me oleme sellises limbos, kus on nagu tunne, et seda on muudetud, samas ei ole öeldud tegelikult kelle poolt. Me ei tea, kas see on mingi alternatiivversioon, mis läks välja, kas see on mingi kujundaja enda tehtud, kui see on kellegi nagu muudetud materjal, kas siis on üldse korrektne jätta sinna alla seda viidet, et kes selle materjali lõid. Et see fakti kontrolli osa on praegu puudu, sealt tekib mure. Ma ka selles suhtes, ma kujutan väga hästi ette, kuidas nagu see asi võib tekkida. Sest et sul on ühelt poolt, sul on keegi inimene, kes saab sisse selle originaaldokumendi, on nagu mingi, see ei vasta täpselt sellele meie asjale ja siis saadab disainerile, et kuule, meil oleks vaja, et siin oleks siuke, mingi meiega seotud asjad, hinnad oleks näiteks mingi boom, summa tuleb selline kokku, palun tee ära. Ja kui disainer selle võtab teiselt poolt sisse, tema võtab täpselt nii nagu on. Et seal, kui sul ei ole väga selgelt määratud ära, et kes vastutab, siis see vastutus ongi nagu läinud. Ja see on miski, mis meil ka, eks ole, igapäevaselt leiab hästi palju aset, et mingisugune sisu, mis siis läheb disaineri käel, läheb ilusaks ja siis tuleb veel sinna nagu see lisaring peale teha, et kas see nüüd on ka korrektne või midagi on võib-olla muutunud lihtsalt äkki paigutuse osas. Jah, selleks, et oleks ilus, äkki mingid asjad liikusid, aga võib-olla need olid korrektsuse huvides täpselt seal. Nii et kindlasti kõik, kes te teete oma teabematerjale, kas te muudate neid, kas te teete enda omasid, siis vaadake enne siis veel üle kriitilise pilguga ja proovime vältida tulevikus selliseid vigu. Ja võib-olla on kasulik leida endale selline teadustoimetaja, kes siis aitab teil üles leida need vead. Ja võib-olla siis Quark täitsa sobib partner, nii et kui sul on tunne, et sa ei taha märgata enda materjalides vigast teadustoimetamist, siis kirjuta info@quark.ee ja kui sa märkad vigast teadustoimetamist ja tahad hüüda MVTT, siis pane meil mvtt@quark.ee. Aitäh Kaarel, et juhtisid meie tähelepanu. Circle K, Eesti Kaupmeeste Liit ja Eesti Pank ja Rahandusministeerium. Saage kokku, rääkige selgeks ja teeme niimoodi, et kõik tarbijad, kes satuvad sinna mugavuspoodi, saavad ära minna korrektse informatsiooni võrra targematena. Aga nüüd, kallid sõbrad, käes on aeg, mida te olete kõik oodanud terve nädala. Matsi lemmikaeg nädalast. Rakett 69. See on veits nagu Onu Raivo jutupliiats, aga nagu Onu Raidi rakett. Onu Raidi rakett. Eesti teadusaeg. Noorte teadusvõistlus Rakett 69 on õhkutõusuks valmis. Muusikalisest teaduslabürindist tõusid esile 12 andekat noort, kes alustavad pingelist teekonda Rakett 69 15. võitja tiitli suunas. Rakett 69 võitjat ootab 15 000 euro suurune teadusstipendium Eesti Teadusagentuuril. Ebareaalne. See ei ole võimalik. HK Unicorn Squad premeerib nii kõige silmapaistvamat rakettlast kui parimat tüdrukut 6000 eurose stipendiumiga. Võistluse esikolmik kindlustab endale õppekoha Tartu Ülikoolis, Tallinna Ülikoolis, Tallinna Tehnikaülikoolis ja Eesti Maaülikoolis. Rakett 69 15. lennufinaliste enim mõjutanud õpetajatele paneb LHV Pank välja 5000 eurosed stipendiumid.
tere õhtust! Juba 15. korda on Rakett 69 pardale kogunenud silmapaistev seltskond tulevasi teadustähti. Kui iseenda nutikust said nad näidata teaduslaborindis, siis nüüd on aeg särada võistkondades. No nii, Mats. Lase välja need emotsioonid endast. Kuidas see nagu oli, et kõik tulid kohale ja kõigil tehti meiki ära ja siis režissöör oli nagu mingi, tead, mul on üks mõte. Täpselt niimoodi oligi. Kui te olete näinud klippe sellest, kuidas inimesed lendavad hävituslennukitega, mitte hävituslendurid ise, vaid nagu suvalised inimesed. Ja siis neile tehakse nagu neid G-pöördeid seal. Siis, ja noh, et kuidas siis nagu inimesed, siin on ka nagu natukene on nagu noh, et kuna me oleme harjunud inimeste nägu nägema olukorras, kus gravitatsioon mõjub nendele nägudele suunas, siis nagu kui me vaatame näo tasapinda, siis nagu selle samas suunas, siis nüüd, kui gravitatsioon mõjub nagu selle näo tasapinnaga risti, siis natukene näevad inimesed nagu võõrad välja. Yeah. Aga sobib, jätkame. Kui iseenda nutikust said nad näidata teaduslaborindis, siis nüüd on aeg särada võistkondades. Siin oli täpselt see koht, et kõik nagu lamasid seal ja siis vaat sa näed, et siin on nagu hästi paralleelselt, et väike vahe on vahel, siin on natuke suurem vahe, siin on hästi suur vahe, et Ralf on natukene võib-olla viltu oma ideaalsest trajektorist ja siin käis nagu see, et inimesed lamasid ja siis sa oled nagu mingi, sina natuke vasakule, sina natuke parem, lõpuks oli niimoodi, et inimesed lamasid, sa käisid ja jalgadest siis siigutasid ja liigutasid, et saaks nagu... 15. korda on kogunenud silmapaistev seltskond tulevasi teadustähti. Teadustoimetaja õpetab, kuidas ringi teha. Et oleks ilusam. Rohkem ring. Kas sai rohkem ring? Sai rohkem ring. Aga tõmbaks nagu niimoodi suruda. Niimoodi saad juba viruda ringi korda. Jah, saan. Kus ma surun? Aga nemad natukene välja. Aigar ei peaks välja kokku panema. No kõik nemad. Nii palju kullad on. Aga kui kokku surud, punased on ümber, siis sinised ümber, siis punased juba olid sees, saadad küll tagasi. Otsust. Tema kõrvapealast ette otsus. Kui sõnad ei aita, siis tuleb käed külge panna. Rimeerijad pannud hetkelt välja. Jah. No peaaegu ring ju. Värvilised pallid ka keskel ümber. Oled rahul oma ringiga või? Ei. No olgem ausad, ega see ring ei ole ka liiga ümmargune. No see on ikkagi päris hea võrreldes sellega, mis seal vahepeal oli. Mats, kas tunned siin ära kohtunikud ka? Jaa, Aigar Vaigu, HK Unicorn Squadi Liis ja siis on Eesti Jalgpalliliidu Pusaga, aga ma ei tea, kas ta on koondisega seotud ka. See on, ma nüüd nime kohe, ma ei tea. Suvel oli TV3-s, oli see stuudioekspert. Joel, jah. Võistlejaid jälgivad füüsik Aigar Vaigu, tüdrukute tehnoloogiakooli HK Unicorn Squad tegevjuht Liis Koser ning Eesti jalgpallikoondise abitreener Joel Indermitte. 6 esimest võistlusnädalat panevad raketlased ennast proovile punases, rohelises ja sinises võistkonnas. Kas võistlejatele öeldi, et tulge valge särgiga või see oli osa kostüümist, sest kõigil on valge särk? Minu meelest oli osa kostüümist. Kõigil on ka valged ketsid. Ja. Punasesse võistkonda kuuluvad Oskar. Tulevikus sooviks ma töötada äärmuslikes tingimustes. Mul on sama kaamera kodus. Nagu näiteks Antarktikas. Tambet.
arvutid ei ole minu teema, aga tunnen ennast väga kindlalt tehnikaga, mis enam sülle ei mahu. Uku Märt. Ma tahan tõestada, et kõigil on võimalik raketipardale jõuda ning olla teistele suureks inspiratsiooniks. Ja Gloria Luisa. Mind on väga inspireerinud Arvo Pärt ning eriti tema Tintin naaburi stiil, mis sisaldab väga palju matemaatilisi struktuure. Rohelises vormis võistlevad Kärt. Oma suurimateks saavutusteks pean kodutütarde vabariikliku võistlusmatka Ernake võitu ja oma ringkonna aasta kodutütre tiitlit. Tuuli. Ma olen 3 aastat olnud oma skaudis algajuht ja see on mulle väga palju õpetanud nii meeskonnatöö kui ka iseenda kohta. Hendrik. Mind innustab kõige rohkem peaauhind, sest siis saab ka minu õpetaja LHV stipendiumi. Ralf. Pärast saadet kavatsen ma kindlasti teadusega jätkata ja eriti huvitab mind kosmosevaldkond. Sinistes astuvad võistlustulle Jan Hendrik. Minu tugevaim külg on keemia, mida olen iseseisvalt palju juurde õppinud. Eelmisel hooajal oli ka üks mees, kes tegi täpselt samasugust asja oma sissejuhatuses ja ta võitis. Okei. Nii et mida ta tegi oma sissejuhatuses? Andri näitas, tal oli küll nagu seljal nimi, et nagu oleks selja peal nimi. Võib-olla ta näitas rinnal ka, ma ei mäleta, aga nagu ühesõnaga nagu sama nagu, et mina olengi. Ja Andri. Tahad muuta oma petti siis või? Ei, ma muutma ei hakka, aga ma lihtsalt ütlen, et see oleks välja öeldud. Tead küll, see on see olukord, kui oled, kui oled tunnis või loengus ja õpetaja küsib midagi ja siis sa ei ole nagu täiesti kindel vastuses, aga sa niimoodi vaikselt omaette ütled, et nagu sinu ümber olevad inimesed kuuleksid, et sa tegelikult teadsid. Helena-Mai. Teekond raketipardale on olnud pikk. Kandideerisin juba 3. korda ning iga aastaga läks üha paremini. Robin. Mul on hea pingetaluvus, mille ma olen... Robin nagu sama ju oli praegu. Kas sa nägid, mis varuka peal kirjas on? Mulle tundus, et seal oli mingi Johannes kirjas. Siin on tiimi nimed ja see vend ja... Et ta ka nagu tehnilist näitab enda nimele või? No hoopis teine vibe on. Ta näitab Helena-Mai nimele rohkem. Jah. Davai. Robin. Mul on hea pingetaluvus, mille ma olen saanud paljudelt robootikavõistlustelt. Ja Lukas. Palju särtsu või? Seda mõtled? Ma nii kujutan ette teda seal seda. Jah, et ta on elektroonik olnud ilmselt seal robootikavõistlustel ja siis särtsub see elektroonikaplaat. Väga hea pann. Vabal ajal meeldib mulle mängida malet, käia rahvatantsus ja lahendada matemaatika ülesandeid. Võistlus käib tuttavate reeglite järgi. Ma korraks, kui ma esimest korda seda saadet vaatasin, mõtlesin selle, meeldib lahendada matemaatika ülesandeid peale. Siis ma korraks mõtlesin, et kui palju inimesi niimoodi nagu sõnastab. Samas nagu inimesi, kes vabal ajal teevad ristsõna, ülipalju, sudokud, ülipalju. Miks te ei tee matemaatika ülesandeid? Mulle meeldis, see oli nagu, see on downloadimine. Nagu kui sul on matemaatikas, on nagu mingi lisapunkti ülesanne. Alati. See on kõige parem osa. Sest see on nagu, isegi kui ma ei esita seda lõpuks, siis see on nagu sul puhkus. Mis see downloadimine tähendab? Nagu ennast laed nagu maha, mitte mingi... ennast laen maha, okei. Sudoku, jah. Teie eesmärgiks on võita 2 võistkonna ülesandest. Mingi YouTuber, keda ma jälgin. No teate, neil on need sponsoreeritud osad ja siis Brilliant sponsoreerid paljusid. Mitte meid, nii et meil ei ole teile koodi. Aga keegi ka ütles, kuidas ta nagu lihtsalt asendas enda mingi. Tal enne meeldis teha, ma ei tea, kas sudokusid. Et ühesõnaga, et sa võtadki nagu ja asendad selle, ma ei tea, et mulle meeldib mängida sudokut või midagi või lahendada. Siis ma asendan selle sellega, et ma iga päev õpin midagi uut. Et täna ma teen tuletisi harjutusi, täna ma teen integraali harjutusi. Ja täpselt samamoodi, see oli mingi 10-15 minutit. Nii ja kaugel oled? Ei, mina ei tee. Ma vahendan kogemuslugu. Vähemalt 1. Võistkonda, kes ei võida kumbagi ülesannet, ootab duellivoor, kus lahkub 1 võistleja. Kui 1 võistkond võidab mõlemad ülesanded, otsustavad nemad, kes vastasvõistkondadest läheb duellivooru. Ühe duellandi määravad kohtunikud, teise võistkonna kapten. Aeg on valida võistkondadele kaptenid. Punased, kes juhib teie mängu? Punaste värava hoian puhtana mina. Jalgpallimeeskonnas
tunnen ma ennast kõige paremini väravvahi rollis. Rohelised, kes on teie kapten? Roheliste tänaseid rünnakuid juhin mina. Jalgpallis olen ma kindlasti kõvasti tugevam teoorias kui praktikas, aga õnneks siin vist seda vaja ongi. Sinised, kes juhib teie mängu? Siniste penaltit on täna sisse mina. Ilmselt on jalgpalli saates vaja lüüa pall võimalikult täpselt väravasse. No nii, mis minu esimese mõttena ütlen ära, et see, kuidas kirjeldati saadet, siis punane võistkond läheb täna duelli, sest nemad otsustasid mängida väravavahti, aga selgelt öeldi, et sa pead vähemalt ühe värava lööma, et mitte minna duelli. Mul sama stiilis läks, et tegemist on kommunikatsioonisaatega, eks ole. Esimene saade on meeskonnatöö saade, sest siis on neid kõiki võrdselt, me saame seda kontrollida. Nii, punased mängivad kaitset, rohelised lähevad ründama ja sinised kavatsevad, lihtsalt puhtalt selle teksti pealt, sinised kavatsevad tulla ja lihtsalt lõpus ärdõmmata selle. On full see lihtsalt, mis öeldi. Et see lihtsalt natukene seab seda mentaliteeti, mis meeskonnal on. Kaptenid selged, läheme esimese ülesande juurde. Võistkondade koostööoskus läbib esimese tuleproovi jalgpalliväljakul. Kohe kõlab mängu avavile. Aga puudu on vaid pall. Pange kokku samasuguse pinnalaotusega pall nagu kaptenil, kes viibib võistkonnast eemal. Kaptenid, minge oma kabiinidesse. Kas olete valmis? Jaa. Alustage. Sidekontroll, kas said ainult jah või ei? Jah. Kuulsin teid. Kas teie ees on tühi pall või juba tükkidega pall? Juba tükkidega pall. Näen palli, hakkan esimese asjana otsima sümmeetriat, et seda siis võimalikult kergelt kirjeldada oma tiimikaaslastele. Selge, võtke kõik tükid sealt pealt maha. Paneme ruuduks. Niimoodi, et pall jääks täiesti tühi ja siis ma hakkan algusest peale juhendama, kuidas panna see pall kokku. Nii, ma hakkan kirjeldama teile palli ülevalt alla. Ja siis on edasi juhiseid. Iga kord, kui ma oma jutu lõpetan, öelge selge. Saan aru, et raadiosaatjatega suhtlemiseks on vaja süsteemi, et me korraga ei räägiks. Nii, selge. Meil on siin jalkamuster. Ehk 5 nurgad. Iga kord, kui ma ütlen suhtlemise lõpetate, öelge selge. Selge, ma nüüd räägin edasi. Kuigi mulle tundub, et ta vist rääkis piisavalt ruttu, et ei läinud kaduma. Võib-olla, mina ei jõudnud tähelegi panna seda. Meil pall ka sulle, Mats. Oh! No ma olen näinud, milline peab olema, et selles suhtes. No. Milline peab olema? Nagu, et ma pean, nagu nende käes on seal näha, milline peab olema. Peab siuke olema. Ma arvan, et ei. Vaatame siis edasi. Putud ja 3 nurga. Kas sul on ka? Jaa, mul on sama. Tõmmake oma pall. Peab siuke tulema. Te tegite mulle topeltlufi. Sest ma ei mänginud seda mängu, milline see pall on. Ma mängisin seda mängu, et ma mängisin teid. Et te panete mulle raudselt siia siukse palli, et tegelikult ei ole siuke. Aga hästi sarnane on. Reaalselt, mis asjad siin on vahepeal. 3 nurgad ja ruudud ja 5 nurgad. Ühesõnaga väga hea, mulle väga meeldis, kuidas nad alustasid seal seda ülesannet, kuidas see roheline tiim oma ülesannet alustas. Tühjaks ja ma hakkan teile Nii haavalt selgitama, kuidas seda kokku panna uuesti. Nagu jalgpalliväljakul, siis ka selles ülesandes on väga palju taustamüra ja kapten paikneb pitlikult öeldes teises väljaku otsas. Seega ülioluliseks muutub hea kommunikatsioon ja selge suhtlemine. Ma näen, et 2 tiimi 3-st on juba andnud juhise, et tee täiesti puhtaks ja alusta nullist. Kas see on optimaalne lahendus? Ühesõnaga, et kui erinev oli see pall, mis teil oli kokku pandud sellest pallist, mis kaptenitel ees oli? Või te andsite neile mõlemale samad pallid ja lihtsalt eeldasite, et kes enne välja mõtleb? Jah. Ma arvan, et sellele küsimusele vastust saada, me peame natuke veel edasi vaatama. Olgu. Nurga iga külje peal on üks ruut ka. Nüüd nende ruutude vahele, iga ruutu vahele läheb üks 5 nurk. Olemas. Minu esimene idee on leida võtmepunkt, kust hakata ülesannet lahendama. Nii, need 3 nurgad, mis olemas on, nende vabadele külgedele
lähevad järjest 2 punast ruutu. Olemas. enamik Vaata, sinised ei võtnud lahti ja hakkavad kohe kontrollima, nii et võib-olla kui on sama, siis nad saavad kohe teada. jalgpalle põhineb 12 viisnurgale. Siin näed, on need mõlemad pallid koos ja vaadake nüüd graafikaminutid. Toetuvale geomeetriale. Need viisnurgad võivad oma tippudest üksteisega kokku puutuda või olla ümbritsetud teistest kujunditest. Nii, kas teil on ka sinine viisnurkne kujund? Jaa. Selge. Pange see lihtsalt ühele kohale. Keset palli. Orienteerume viisnurga järgi ja Ralf ütleb meile, mis kujundid on selle viisnurga ümber. Igast servast nüüd siis 1, 2, 3 järjestikust punast ruudukujulist kujundit. Kui sa vaatad oma palli, kas eksisteerib selline viisnurk, mille igast servast läheb 3 järjestikust punast ruutu? 1, 2, 3, 1, 2, siit läks 2. Tundub, et ei eksisteeri. No vaat, siin järelikult tuleb siis neil mingil hetkel mingi vigade parandus teha. Ma ei tea, kas me seda näeme, aga mulle lihtsalt see jäi nagu silma. Mulle veel tundub, et kaptenil veel keegi ei ole ära tabanud, aga ilmselt, et neil endal oleks lihtsam, kui nad on ära seletanud nupu, siis nad peaks selle siit ka lahti võtma. See on väga hea tähelepanek. Panevad selle ära, siis seletavad, mis kiht siin ümber on, siis nad peaks nagu keskmise ära võtma. Ja siis liiguvad siit välja järjest. Nad paned sinise, pane need punased siia ümber, kollased vahele ja siis võtad selle siit maha, siis hakkad nendele seletama, kui see ring on täis, võtad need maha ja siis sa tead, et sa lähed ilusti üle palli. Sul tekib ohtlik olukord, kui sa seletad niimoodi, need vennad on sealt nagu, saavad mingisuguse teistsuguse informatsiooni, sa nokid enda palli tükkideks ära ja siis mul pole endal enam õiget palli, neil on mingi ka täiesti tühjad, et see on väga raske siin. Ma ei tea, nurga lahti tõmbama või midagi. Aga see on jumala aus, et see on kasulik, kui sa tead. Või ma praegu juba vaatasin Ralfi ja mul nagu sain aru, et nagu ta hakkab minema ja tal on see siin ees ja no üks pöörang ja ta enam ei tea, mida ta seletanud on, mida mitte. Saime. Võtke pall omale kätte niipidi, et see viisnurk on üleval keskel, üks viisnurkadest. Selge. Millega see ümbritsetud on? Ülesandele laheneme loogikaga. Püüame leida mustreid ja seoseid ning võtame alguspunktiks viisnurga, et ka Tambet teaks, kust alustada. Igal viisnurga küljel on punane ruut. Selge. Igas viisnurga tipus on kollane kolmnurk. Selge. Mõlemad pallid on pealt näha ühesugused, sest koosnevad samast arvust hulknurkadest. 23 nurka, 30 ruutu ja 12 viisnurka. Selleks, et võistlejad saaksid samasuguse pinnalaotusega palli, nagu on kapteni käes, peavad nad keerama 3 viisnurka koos neid ümbritsevate kujunditega. Kas, kuna on jalgpallisaade, kas siis see 20, kuidas need numbrid olid, kui palju midagi oli, kas selliseid palle nagu sellistest paneelidest päriselt ka tehakse või see on sattunud, et tegelikult päris palliga tal ei ole seost, see on lihtsalt üks matemaatiline võimalus, kuidas me saame kera lähedase objekti teha? Nüüd nagu so-so, sest et sul on olemas selline asi nagu 12 viisnurga teoreem, mis ütleb sulle, et 12 viisnurgaga sul on võimalik alati teha selline nagu terviklik nagu kerakujutis. Ja enamik jalgpalle see on nüüd nii, sest ma ei ole üldse jalka nagu, kui sa praegu on õige. Kui sa mõtled klassikalise jalgpalli peale, siis sa mõtled see viisnurgad, kuusnurgad ja et enamik jalgpallipalle kasutab ära seda, et sul on viisnurgad, mis on ümbritsetud siis mingisugustest kujunditest. Vabalt võib sul olla selline pall ka, aga see ei ole nagu, ta ei ole standardpall. Ja kui, ma ei tea isegi, millised on mingisugused FIFA pallid olnud viimastel aastatel, et minu meelest need ei ole enam nagu, et ilmtingimata sama. Nad on hästi tihti selle ikkagi 12 viisnurga põhinevad. Yeah. Kui sa mõtled nüüd, et siin on ruut 2 külje vahel ja nüüd see kolmnurk, teeme peinti, siis me saame teha põhimõtteliselt tõmmata selle kolmnurga 3 kolmnurgaks niimoodi. Näed, kuidas joonistub sellest keskpunktist, tõmban igasse tippu
moodustub 3 kolmnurka ja no laias laastus, nüüd kui me paneme selle väikse kolmnurga siin, paneme kokku selle ruuduga ja selle kolmnurgaga siin, siis meil on kuusnurk, see osa siin. Ta ei ole võrdkülgne. Ta siin ei ole, siin ei ole nagu korrapärane kuusnurk, aga ta on kuusnurk ja niimoodi, kui me vaatame, siis me saame tegelikult igale poole saame kuusnurgad nende viisnurkade vahele ja me jõuame sinna samasse nii-öelda sellesse traditsioonilisse jalgpallimustrisse. Ja see kujund, mis meil on, see nii-öelda rombikositodekahedron, eesti keeles on siis rombikositodekaeder. On, eks ju? On küll, aga ma ei ole kindel, et see on parem. Wikipedias on siin, ma sellepärast võtsin Wikipedia artikli, et siin on päris hästi minu arust toodud see joonise osa, et sellel samal kujundil sa saad neid nagu kujundi küljepikkustega mängida. Et vaata, siin see keskmine pilt on see, nagu meil on, siis siin on tehtud viisnurga külg pikemaks, mis tähendab, et kõik ruudud lähevad nagu lapikuks, ristkülikuks ja siin on tehtud viisnurga külg väiksemaks, mis tähendab, et siis kõik need ruudud lähevad nagu teistpidi piklikuks ja kolmnurgad lähevad suuremaks. Ja noh, et selles nagu nii-öelda ütleme küljepikkuse suumi tasandiga mängides me jõuame üks hetk sinna, kus me saame niimoodi neid kolmnurki tükeldades jõuame võrdkülgsete kuusnurkadeni. Ja siis see ongi nagu justkui see koht, kus me saame hüpata sellesse traditsioonilisse jalgpallimustrisse sisse. Kui meil oli selles graafikas oli näidatud, et sul on 3 pööramist, siis sul on tegelikult nagu samu kujundeid kasutades võimalik teha ka 2 pööramisega pall või 1 pööramisega pall või siis 2 pööramist niimoodi, et nad ei ole nagu vastamisi, vaid et nad on nagu... Kattuvad? Ei, kattuda ei saa. Nad on kõrvuti? Jah, kõrvuti. Samvat kõrvuti. Ehk siis see osa, mis pöördub, on üks viisnurk ja seda ümbritsev siis justkui nimetame üks kiht, ehk siis see ruutude ja kolmnurkade kiht. Kui ma lähen siirega peale, siis vaadake see roheline osa, see nüüd pöörab ennast 1 kujundi võrra. Kas meil on sellele on juba mingi Rubiku kuubiku analoog olemas? Ma ei tea. Küll aga need kõik kujundid on nimetatud, ehk siis selle nimi siin on, inglise keeles on see siis gyrate rombikositodekahedron. Et see on nagu 1 pöördama. Üks külg on siis nagu see gyrate on nagu see 1 tahu pööramine. Nüüd me saame minna siis sellega edasi, eks me saame, vaat siin kollane indikeerib, millised me saame pöörata. Me ei saa ühtegi, mis on kohe kõrval siin pöörata, aga meil on siin kõik teise külje viisnurgad, mida me saame pöörata. Üks variant on, et me pöörame täiesti seda otse vastas, siis sellest saab paragyrate rombikositodekahedron. See on see, nagu see pi on see, mis ütleb sulle, et sul on 2 vaata. Ja kui ma nüüd keeran selle tagasi, aga keeran mingi, mis on siis nagu asümmeetriliselt külje peal, siis on metabi-gyrate. Ja nüüd, kui mul on siin need 2 tükki pööratud, siis mul on tegelikult valida, et kas ma keeran nüüd 1/3 veel. Ma ei saa täielikult sümmeetriliselt seda teha, sest et lihtsalt need viisnurgad asetsevad niimoodi, aga kui ma nüüd 1 siit ära pööran, siis me jõuame selle trigyrate rombikositodekahedroni juurde. 3-kordselt pööratud. Ja nüüd me olemegi olukorras, kus me saame ainult pöörata tagasi neid samu 3 tahku, sest meil ei ole enam ühtegi nagu unikaalset terviklikku seda. Ja natukene on siin nüüd see, et me nägime, et enamus tiime alustasid sellest nagu võtsid viisnurga endale keskseks. Kui me vaatame seda kujundit, seda me võime isegi siin päris palju peal vaadata, siis ükski viisnurk ei ole, sümmeetria telg on vale öelda, sest see pall tegelikult ei ole sümmeetriline nagu matemaatilises mõistes, sest et ta on 3-mõõtmelisest kõik kogu aeg eri kujundid, aga viisnurga ümber ei saa seda nagu keerutada. Küll aga kui me võtame näiteks selle 3 nurga, siis selle 3 nurga osas me saame minna nagu kihi haaval ja meil ta läheb selles mõttes nagu ühtemoodi, et meil jookseb siit see 3 ruudu ring jookseb nagu 1 horisontaali peal justkui. Teisel pool peab ka siis olema üks mingi selline asi või? Teisel pool siin vastas või? Siin on teine 3 nurk, jah. Et kui me nagu võtame 3 nurka sellest, millest me alustame, siis me saame palju lihtsamini minna, sest praegu me ei ole veel näinud seda võistlejatel, aga kui võistlejad hakkavad minema, siis me nägime siin öelda, et otsi see, kus on igal küljel 3 ruutu ja seda ei olnud. Ja ükskõik, kust ma hakkan minema sellest, siis mingi hetk mul tekivad nagu lahkhelid eri tahkude peal, et ma ei saa enam nagu nii-öelda sümmeetriliselt. Ühe käsklusega nagu öelda, et missugune järgmine kiht on. Ja, et mul tekivad variatsioonid. Kas minu jaoks on väga põnev see, et
nende, oota, me saame teha 5 nurka väiksemaks, on ju, siis meil lähevad 3 nurgad suuremaks. Jah, et kui see pall oleks teil disainitud väiksema 5 nurgaga, no et vaata, praegu on see, et ma arvan, nagu et üks põhjustest, miks võistlejad valisid endale 5 nurga, mille ümber ehitama hakata, on see, et 1, ta eristub värvilt ja 2, ta on kõige suurem kujund. Jaa, kui võib-olla oleks hästi suured 3 nurgad, ma arvan, oleks lihtsam minna 3 nurga peale. Aga siis see peab olema nagu, see töötab ainult mingi konkreetne 3 nurka, neid on 2 tükki ainult, mille ümber see töötab. Nii et siis ilmselt ikkagi võib-olla see 5 nurga, kuna neid on kõige vähem, oleks ikkagi omanud selle tähelepanu endale. No selles mõttes, et 5 nurk on see, mis seob selle nagu tahu, mida pöörata. Räägime siis sellest, kui lihtne on teha selline pall. Ma sealt selle kasti ja... Ma annan sulle terve koti. Mats, kui sina peaksid nüüd leidma paneeli suuruse, et sa saaksid teha valmis sellise palli, siis ma ei tea, kus sa pihta hakkaksid või mille järgi sa valiksid? Ma mõõdaks selle palli mingisuguse läbimõõdu või raadiuse ja siis läheks internetti, paneks rombikositodekahedron calculator ja siis see loodetavasti arvutaks mulle, kui suured need kujundid peavad olema. Või noh, sest ilmselt see kalkulaator annaks mulle välja niimoodi, et ma saan panna sisse kas 3 nurga, 5 nurga või ruudu külje pikkuse ja siis ta ütleb mulle, mis on teiste külgede pikkused. Ma võin sulle ka öelda, no mina tegin vahepeal kontrollmõõtmisi, selleni me jõu, kuidas Karoliine kõik selle alus tegi, aga mina tegin niimoodi, et ma arvutasin, et okei, mul on ruudu külje pikkus, siis ma avaldasin 5 nurga kõrguse, 3 nurga kõrguse ja 5 nurga kõrguse, et ma liitsin kõik need kokku ja ma saan ümber mõõdu. Aga siin on olemas siuke telg, mis on lihtne või? Sa saad alati mingi telje võtta, sest et need 2-5 nurga külje vahel on üks kujund ja 2-5 nurga tipu vahel on siis vastavad kujund. See ei ole ka kõige parem, sul on see, mis on ilma pööramata, sellel on... Okei, siis ma praegu vaatasin vist, et see näide, mis sa tegema hakkasid, see jooksis. Kui sa vaatad siit, siis ma saan minna, eks ju, siit külje pikkus, siit tipust ma lähen 3 nurga kõrgus, ruudu see 3 nurga kõrgus, 5 nurga kõrgus, 3 nurga kõrgus, et ma tegelikult saan nagu leida neid jooni päris okeilt. Aga nüüd on küsimus, eks ju. Kui pakk see materjal on? Kas sa nüüd sa tahad nii hüpata, Raid? Räägi sina, vabandust. Olga, põhimõtteliselt me alustasime samamoodi. Nagu jah, ma otsisin ka internetist selle, sest et keegi tänapäeval ikkagi väga Hydron calculator rombikositedekahedron. Mina näiteks arvutasin selle rombikositodekahedron. Nii, what? Loomulikult, ma arvan, et see peaks olema meil asi, mida me teeme tihedamini. Kas see pilt seal vasakul on see mees matemaatik, kes seda nagu esimest korda avastas või? Ma ei tea, kes see on. Olgu, ühesõnaga. Kui ma peaks pakkuma, ma ütleks, see on Archimedes. See on Archimedes.jpg. Kes Archimedes on see geomeetria boss ka, kes rombikositokatedroni. Me ei tea, kas see pilt on see õige, aga ma arvan, et seda peaks tegema tihedamini, et nende avastajate pildid on nende kalkulaatorite juures. Jah, me võtsime kalkulaatori ja me võtsime selle, mis meie pall on. Nii, ja nüüd sa võid mõtlema, kas just seda sa kindlalt ei taha, sa tahad kas ümbermõõdu või siis üks on vaata, meat sphere on see, kui sul selle asja sees on pall. See on see, mis sa tahad. Circumference radius on see, kui sul selle asja ümber on pall. Üks on nagu külgede, nagu neid külgede keskpunktisid puudutab pall ja teine on tippusid puudutab pall. Ja, ehk et see on lootusetu, Raid. See jääb sinna sisse. Ma räägingi, et üks on see, mis puudutab külgesid. Üks pall on see, mis jääb selle kujundi sisse, teine pall on see, mis jääb sellest kujundist väljapoole. Lähme, ma arvan, lihtsalt sellega. Tead, et sa oleksid saanud, olgu vahetile. Vaatame seda siis kõik koos onu Raidi jutubriads. Raid, mul on mingi 10 minutit. Väga hea.
ehk et see, mida me tahame kasutada, on see meat sphere ehk et see, mis on selle kujundi sisse mahub. Nii. Sest see peab olema meil nendest allpool, eks ju, ja see sisemise pall ongi nendest allpool. Ja nüüd selle palli Raid ütles, mis suurusega ta tahab saada. Tellisime selle suurusega pallid. Nii, pall on, ma tahaks öelda mingi 25 või? Ma ütles mingi 22 või 24, ta oli paarisarv minu arust. No, vahet ei ole. Igatahes raadius on 10,5. Siis ta annab sulle kõik need nagu muude asjade vastu, et asi, mis sa sealt siis tahad saada, on siis külje pikkus. Ja, väike edge length. Jah, ja see on see, mille me võtsime. Noh, me võtsime palli, selle palli, siis selle raadiuse, võtsime sealt selle edge lengthi ja tellisime need... kõigepealt kõigepealt me üldse katsetasime, et mis materjalid jäävad kinni, eraldi kõik mingi suur R&D on ja leidsime selle materjali, mis kinni jääb, ostsime materjali, tellisime kõik need jupikesed ära. Laser siis lõikas välja. Jah, laser lõikas välja ja panime kokku ja jupid on liiga väiksed. Nii, mis siis nüüd valesti läks, hakkad minema ühest otsast, me peame arvestama sellega, meil on siin need väiksed krõpsukesed peal, mis lisavad mõlemalt poolt umbes millimeetri. Pane sinna juurde, et see ei ole mitte 10,5, vaid see on 10,7. Raadiuses läheb 10,6. Ehk siis 4,825 oli enne, nüüd me oleme 4,871. Mis nagu ühe kohta on vähe. Aga kuna sul see on nagu kumulatiivne, siis sul hakkab see mõjutama, eks ole, mingisuguselt maalt. Ja siis seal eraldi tekkis ka see, et mida me saame üldse laseril lasta välja. See sulatab natuke näiteks, kui sa mõõdad seda kahte kujundit, siis see terav nurk sulab rohkem sisse kui mis selle nurga nimi, nürinurk. Et lõbus. Ja siis lisaks veel, see materjal ise on suht paks. Ja selleks, et see nagu jääks ilus välja paistma, siis sa pead ka veel eraldi arvestama, et sa ei saa arvestada, et see läheb siia materjali pealpinnale, vaid ikkagi sa tahad sealt altpoolt, et need, eks ole, kokku puutuks. Ja me lasime välja 4 korda. Me ei lasknud kõiki palle 4 korda välja, aga... Õnneks. Jah, mis õnneks. Ei, seal ongi õiges kohas olid need nagu, et me teeme selle testi enne, kui me laseme kõik välja. Jah. Aga 4 korda lasime välja isegi peale seda, kui me kasutasime mingisugust kalkulaatorit, Raid arvutas üle kõik need asjad. Sest minul olid need nagu, kui me olime juba jõudnud sinna, et meil on ruumi puudu, siis nagu minu korrektsiooni arvutused olid niimoodi, et ma ladusingi nagu selle ühe sihi peale nad nii järsult kokku, kui ma sain ja vaatasin, palju mul jäi nagu kõikide tükkide peale vahe ära. Ja siis ma vaatasin, et palju me peaks siis suurendama seda ühte ruudu külje pikkust, siis kõik need kõrgused olid selles sõltuvuses. Ja siis ma olin, tõstame 2 millimeetrit, meil käis siuke, et Karoliine pani oma hüpoteesi, et ma tahaks 2,3, siis ta ei öelnud mulle seda, ma arvutasin enda, ma ütlesin, ma tahaks 2,5 miljonit, väga hea, me oleme samas suurusjärgus, paneme 2,4 juurde ja vaata, mis saab. Ja siis lõpuks, need pallid on ka kuskil Hiinast tellitud, eks ole, need ei ole ka ju ideaalsed omavahel. Ehk et ühe palli peal on suuremad tükid, teise peal on väiksemad tükid. Mis selles mõttes nagu tasus ära, et meil olid need mõned failinud prototüübid, mis olid veitsa nihkes ja siis see üks, mis oli nagu pall teises mõõdus, me saime selle ära täita. Et see oli teekond ja minu meelest näitas nii ilusti ära selle, et arvuta, tee, see kõik on ülioluline, aga sa mitte kunagi ei saa kõiki neid päris elu asju sinna nagu, see on raketi ülesannet, see on täpselt samamoodi. Sul peab olema plaan ja siis sa pead kohe katsetama. Ja sa ei saa teha seda, et ma teen lõpuni valmis ja siis katsetan, sest siis on pekkis. Sa pead tegema selle, et ma teen nagu mingi väikse jupi ära ja siis ma saan teada, mis ei tööta ja ma itereerin, et mul on see nagu test tsükkel on see nagu, mis aitab mind päriselt selle hea lahenduseni saada. Ja ma näitan siis kõigile siin ära ka, et näete, kõik küljed on sama pikad. Ma ei tea, kuidas. Aga seal on ka vaata, et tegelikult seal on mingi komakoht millimeetrit, mis ei ole ja see juba mängib, kui sul terve palli peab ära katma. Aga et me saame nagu ühe külje pikkusega selle ära arutada. Väga hea. Olgu, ma nüüd ütlen siia vahele, et ma olen ära. Nägemist. Nägemist.
näete, kõik küljed on ühe pikad. Väga ilus võileib. Vaat saadet. Öelge, mis teil olemas on korraks. Ta kuidagi tegutsete kiiresti. Nii, üleval on kollane kolmnurk, mille küljes on igal küljel on punane ruut. Panid tähele? Sinised hakkasid sealt tulema praegu. Üleval on kollane kolmnurk ja kõikide küljes on punane. Mis, et see annab neile võimalus olla rohkem sümmeetriline. Küll aga selle otsuse tegi võistkond, mitte kapten. Vähemalt see, mis siit praegu välja tuleb. Et võistkonnal on vaata muidu ka sümmeetriline. Sest võistkonna pall on ees ju neil, jah? Jah, aga ma just mõtlen, et kapteni oleks olnud lihtsam nagu vaadata või et tal on võimalik märgata, et kolmnurga suhtes mul on parem seletada kui viisnurga. Võistkonnal ei ole tegelikult vahet, mille ta valib omale selleks pealmiseks või alumiseks. Mille vahel igal pool on sinised viisnurgad. Punase ruudu teisel küljel peale seda kollast kolmnurka on veel üks kollane kolmnurk, mille vabadel külgedel on punased ruudud ja punaste ruudude vahel on sinised viisnurgad. Kõik teised tiimid teevad oma pallid täiesti tühjaks ja alustavad kokkupanemist nullist. Sinised aga vahetavad ainult neid juppe, mis on valesti. Keerake järgmine. Jah. Sinna läheb jälle punane ruut kolmandaks. Jah, saime. Annab tunda, et Kärt on kodutütar, sest kommunikatsioon meie vahel on väga selge ja kindel. Kas on vahet, kas päripäeva või vastupäeva keerame külje? Ei ole vahet. Peaasi, et ühte pidi kogu aeg keerate. Okei, saime. Nii. Kollase kolmnurga all on sinine. Jah. Sinisest nii paremal kui vasakul ülevamal pool on punane. Jah, need on olemas. Kui tundub, et asi hakkab segaseks minema, teostame kohe kontrolli. Sinna nende uute ruutude vahele peaks minema viisnurk ja kolmnurk. Kas niimoodi, et seal, kus on teravnurk, läheb kolmnurk ja kus on nürinurk, läheb viisnurk? Jaa, muud moodi mahugi. On olemas nii? Mulle väga meeldib, kuidas tüdrukud siin ülesandes suhtlust juhivad ehk vastutavad selle eest, et info kaptenilt jõuaks pallile. Kirjeld uuesti, hakkame ülevalt tulema sealt, kus me alustasime teletamist. Võtame selle viisnurga etaloniks ja nüüd... Kirjelda mulle samm-sammult, kus sul on puudu. Sul on kõige üleval viisnurk, siis selle nurgast läheb alla kolmnurk. Siis kolmnurga küljel on... Veel üks viisnurk, siis viisnurga kahel küljel on ruudud. Ja nende ruutude vahel on tühi. Kuna kujundeid on pallil juba palju, siis me ei ole kindlad, kas me räägime samast kujundist. Aga te peaksite nägema ka mitmes kohas sellist kolmnurka. Nii-öelda kolmnurka, mille tipud on sinised, neid ühendavad küljed. On punased ja keskel on kollane kolmnurk. Põhiliseks takistuseks kujuneb veidi ebatäpne paigutus ja ühe tüki ärakadumine. Nii, mitu... Soovitan tähelepanu pöörata sellele. Kas te näete, punastel jääb kõhu juurde üks kollane kolmnurk sellel tüdrukul? See on see kolmnurk, mille nad ära kaotsid. Nägid, kas neil oli see tükk või ei? Tal oli üks siin varuka all kuskil. Aga ma ei tea, kas see oli see, mis oli kadunud või see oli neil olemas. Ma ei tea, ma ei osanud vaadata praegu. Punased ja keskel on kollane kolmnurk. Kas see on see, mis on kadunud või? Või see, võib-olla see veel ei ole kadunud. Võib-olla on midagi muud kadunud, ma ei tea, lihtsalt nagu see nurk on päris huvitav. Et kui nad ütlevad kadunud, äkki on see. Põhiliseks takistuseks kujuneb veidi ebatäpne paigutus ja ühe tüki ärakadumine. Nii, mitu viisnurka te praegu palli peal on? Kõik pandub, mis selle palli peal üldse küljes on, aga sellest kolmnurga tipust läheb 3 viisnurka hetkel. Roheline tiim. Mul tuli sinine pole veel mitte ühtegi tahku ära võtnud. Vähemalt meil ei ole näidatud. Teistel on juba vaata nagu peaaegu hakkas kokku saama. On väga hea suhtlusega jõudnud palli peaaegu juba kokku panna, aga sinine tiim on neil juba kannul. Nurgast alla on kolmnurk, kas said? Jah. Kolmnurga aluse vastas on... Viisnurga üks külg, kas said? Jah. Kõigil võistkondadel on pall kohe koos. Kes neist nüüd esimesena vastata jõuab? Ja siis on jälle 2 punast ruutu. Jaa. Ja siis tipus on viimane kolmnurk. Jah, täpselt nii. Vajutame nuppu. Jaa. Peatage lahendamine. Olen raudkindel, et... Mulle meeldib, kuidas nad nagu, heli ei pannud sellele karjumisele, nagu me oleks väljaspoolt kasti vaadanud teda. On kõik õige, sest raadioteel kontrollisime kõik üle. Sinised arvavad, et neil on õige lahendus käes.
tooge palun pall minu juurde. Ja need teistes kastides istuvad kaptenid, nad ei tea midagi, vaata. Seal on ka nupp võetud, siis keegi jookstigi uksel. Joo, kuulge, stopp on. praegu ei saa. Aitäh. Kui sinised nuppu vajutavad, on meil jäänud vaid üks samm, et pall oleks valmis. See on päris keeruline ülesanne. Ja nende... Kas sulle tunduvad samad? See oli ka... Aigar oli mõlemad käes ja siis ta nagu viskas ja keeras ja siis ma ei tea, kas on. Siis mingi hetk oli teadustoimetus. Mingi keerake Aigari käes nüüd samapidi. No, et sul ongi. Sul on nii palju asümmeetriat siin, et sa nagu... Sa võid ajada seda ja see on nii raske. No, et siis me ka läksime, otsime oma selle... Kolmnurgad. Ma ei leia. Vahet ei ole. See kolmnurk ja see kolmnurk. Võtsime need kolmnurgad ülesse ja need kolmnurgad on siis... Need kolmnurgad siin vist, mis tal sõrme all on, et need on siis see kolmnurk. Ja selle järgi on nad siis keeratud praegu kaamerasse. Pallide võrdlemine võtab omajagu aega. Aga me võime öelda, et see tulemus on õige. Palju õnne, sinised, teie olete selle ülesande võitnud ja kindlalt duellist pääsenud. Ülesande võidu tõi meile väga hea meeskonnatöö ning rollide jaotus. Läheme teise ülesande juurde. Kuna olime lahendusele nii lähedal, siis on kaotus meile seda kibedam. Järgmise ülesande peavad võitma rohelised. Minu arust on hästi nagu äge näha, et meil oli 2 tiimi, kes võtsid nagu ühe lahendussuuna, mis tundub ka selline võib-olla siuke kindel suund, kuhu minna ja see on 3, kes nagu proovis teistmoodi. Ja et see nagu teistmoodi proovimine tasus ennast ära. Minu arust see on hästi ilus. Palun. Ma tahtsin küsida seda, et... Ma tahtsin küsida seda, et kuidas võistlejad võistkondadesse said. Seda meile ei näidatud see aasta. Või juba ammu ei näidatud. Mina ei tea. Mina ei jaganud. Aga võib-olla neil oli see... Telliti kostüümid ära ja siis nad said teada. Ma ei tea. Selge. Peaks vaatama, et äkki on tähestiku järjekorras, äkki siis tulevad kuidagi järjest. Aga ma tegelikult ei tea. Ma arvan, et seal on toimetaja, režissöör, produtsent on selle juures. Aga ülesannete seisukohalt, mis on enne kõike see, mille eest meie vastutame, et selles osas ei ole väga oluline ja sellepärast me ei ole ka kaasa rääkinud sellest. Jalgpallimängu võitmiseks on ju vaja ka mõni värav lüüa. Ehitage masin, mis lööks palli võimalikult täpselt väravasse. Kas olete valmis? Jaa! Läks! Nii, räägin plaani. Algul on siis külgvaade. Teeks alla toe. Ma saan kohe aru, et meie süsteem peaks töötama nagu põlvest kõverdatud jalg. Kui me nüüd vaatame pealt, siis ta näeks välja umbes selline, siin on see pulk, nii-öelda millega otsast ta keerleb, siin on löögijalg ja siis paneks veel siia toe ja siia toe. Ja pall on siis siin on pall siin. Võistlejatele antud joonis näitab, kuhu tuleb lüüa, et värava vahist mööda pääseda. Ja selle joonise järgi saavadki nad oma masinat seadistada. Võib-olla peaks alguses lihtsalt pendli valmis. See tähendab siis seda, et lõpuvõistluses läheb sinna väravavaht ette, mis on see sama värviline riie, mida praegu Aigari joonis oli värviline see kujund seal, et selle me katame riidega ära ja siis jäävad need 4 nurka jäävad vabaks ja nendesse tuleb siis palli sisse saada. Võidab see, kes saab rohkematesse erinevatesse. Kas seda öeldi ka neile või? Jaa, neile on kindlasti öeldi. Ma ei tea, kui hästi see siin välja tuleb, aga mõte on see, et sa peaks iga ühte saama ühe ja siis läheb aeg kinni ja kui sa ei saa, siis me võtame jooksvalt aega, et kui sa saad ainult ühe, siis kes sai kiiremini selle ühe või kui sa saad 2, kes sai kiiremini need 2. Ja proovi pendli, kes vaatab. Ja sihtimine oleks meil siis küljelt küljele liikumisega ilmselt nurka teha. Jah, sest meil on lahtine masin, me saame liigutada masinat. Esimesena tekib idee ehitada pendel, mille löögi tugevust ja kõrgust me saame kontrollida. Meil on brussid, meil on siin sellised asjad, me peame lööma nurkadesse. Minu idee on järgmine. Põhimõtteliselt me teeme nagu külakiigu
mulle väga meeldivad ehitusülesanded, kuigi paberil olevat lahendust on tihti raske päriselus teostada. Meil on vaja töö jaotada põhimõtteliselt 2. On vaja teha see haamer, on vaja teha põhi. See põhi, millel ta siis seisab. See, mis ma juba põhimõtteliselt see. Ja siis, kui me saame need mõlemad valmis, siis teeme need nii-öelda kolmnurgad vaatähed ja ühendame ta kokku. Meie plaan on asetada alusele kolmnurgad, nende vahele jalg ning seda siis kummidega liigutada. Kui pikalt nad üle serva on? Seda tuleb ära mõõta. Mõõda selle osa pikkus siit kuni postini. No siis on 5 pluss see vahe, mis võiks ka olla umbes 5 või 10. 10 umbes. Selles ülesandes on ülitäht. Appi kui suur. Nagu ikka suur katapult tuleb sellel sinisel tiimil. Minu arvest see on ka... Mis asjad, mis vahendid neil antud olid? Kas seal oligi ainuke lahendus oli katapult või sa said teha ka mingisugust, ma ei tea, coilgunni? Kusjuures katapulti ei tohtinud teha. Meil oli üks reegel, mis neil oli öeldud, et masin peab palli lööma, mitte heitma ega veeretama. Ehk siis nagu heitemasin ei ole lubatud. Rämp, kuhu ma panen, või kaldpinn ma panen sinna, siis ta veereb, see ei ole lubatud. Meil peab olema pall, meil peab olema miski, mis tuleb ja annab popsti selle impulsi pallile ja pall peaks siis sellest löögist lendama edasi. Aga kas oli ka mingid vahendid, et teha näiteks nagu, ma ei tea, siuke vedrupüss? No jah, sõltub, mida sa kujutad vedrupüssina. Ma ei tea. Neil on antud, on puitmaterjali, siis me nägime see juba metallnurki, kust polt läbi aeti ja nüüd selleks, et energiat salvestada on 2 batuudivedru, siis on treeningkumm ja siis on 2 pakkekummi, mis on siis need otsas konksud, millega saad jalgratta sinna. Mis selle nimi on, kus sa istud? Või kus sa istud? Pakikas, pakiraam, sidrun. Ma ei tea, mis see tähendab, Mats, aga võime edasi vaadata. Mis veel on? Ülejäänud on siuksed ehitusvahendid valdavalt. Pall on ka. Et esimene lahendus ole. Nii et nad said jooksvalt katsetada kogu aeg? Jaa, me näeme ka siin, eks ole, et 3 väravat on pandud ja need ongi katsetamiseks kõigile. Kõigil on välja mõõdetud see joon, kus tagant peab lööma. Võistluse ajal meil jääb siia ainult 1 värav. Ehk siis see on ka öeldud, et kõigi masinad peavad olema liigutatavad. Sa ei tohi nagu, sa tohid, aga sa pead arvestama, et sa pead uuesti lahti võtma ta põranda küljest. Ma ei tea, kui sa proovid teipida ta kuidagi põranda külge või midagi. Et pead sellega arvestama. Ja ma tahaks veel juhtida tähelepanu siin eelmisest nädalast. Meil on sotsiaalmeedias, kes on näinud, minge vaadake, Riin värvis nädal aega seda kuud. Vähemalt kui Riin edasi jagas oma stories, ta kirjutas, et nädal aega värvis. Ma ei tea, kas ta päris nädal aega värvis, aga ta pani sinna kõvasti tööd, et see tuleks ilus kuu. Siis siin poes on saadaval sinist palli, punast palli, seda me siin hetkel ei näe, aga roheline pall on üle värvitud. Sest seda ei olnud poes. Ja ma olen päris rahul selle nagu visuaalse poolega, sest see ei paista välja, et see oleks värvitud. Seal ma arvan, et Helen värvis selle palli. Või värvis Liin. Ma ei tea, igatahes nad teevad ilusaid asju ja mul on väga hea meel selle üle. Kas on 5 pluss see vahe, mis võiks ka olla umbes 5 või 10? 10 umbes. Sa ütlesid siin, et oi, nad teevad suured, vaata. Ja see on täpselt see, kui see korvpalli katapullist me kunagi oleme rääkinud võib-olla või mis iganes asi, siis inimesed lihtsalt, nad teevad asjad selles mõõdus, nagu neil on materjal. Kui sa annad neile pika materjali, siis nad teevad hästi suured asjad. Kui sa annad neile nagu mingid siuksed head meetrised jäägid, siis nad teevad siukse kompaktsed asja nagu. Ja see on nii tõsi iga loo ajal, igas saates, me näeme siin, eks ju, et ma arvan, et ma ei tea, kas neil olid, sest me andsime siin nagu mõne andsime täismõõdus ja mõne andsime siis nagu mingi lühema jäägi, et me näeme, siin on üks 3-meetrine bruss maas. Ma ei tea, kas need on ka 1-3-ne lihtsalt pooleks saetud, selle asemel, et siis sealt mingit mõõtu saagida. Aga nad muidugi rääkisid ka, et nad tahavad pendlit, mille kõrgusega nad saaks reguleerida, et neil ilmselt on see nagu teadlik disaini otsus. Selles ülesandes on ülitähtis, et esimene lahendus oleks kiiresti valmis, et saaks hakata kohe reaalseid katsetusi tegema. See on jalg, on ju? Nüüd see tuleb siia ja siia teisele poole, kas mahub täpselt teine jalg ka või? Oota, probleem. Me peame siia rohkem asju vahele panema. Ja, siin peab olema rohkem asju vahel, sellepärast, et siia peab mahtuma jalg. Hakkame kohe konstruktsiooni ehitamisega pihta ning saame juba 1 poole valmis. Ja siis märkame, et meile antud vahelüli on liiga lühike, et meie plaani teostada.
selle kõrgu saame me ainult kätte või kõige täpsemini siis, kui see on neil valmis, saame siia vahele hakata katsetama seda, on ju. Me saame need augud ära puurida, et me saame niimoodi vaata muuta kõrgust natukene. Ja, vot, aga siis puurime see keskele augud ära. Puurime umbes keskele. Aga siis meil on see trelli või? Punaste tiimi juhib selgelt Tambet, aga ülesande lahendamisel on ka kõik teised võistlejad kaasas. Pane korra sisse tagasi, ta on näha, kas ta jookseb sirgelt. Võiks äkki ligad logada teha sellega. Nüüd tõmbelastada. Ma nagu näen ja ma juba võin nagu öelda, et sellest ilmselt tekib probleem. On see osa, kus... Ja ma arvan, see on lihtsalt sellest, et sul ei ole kogemust nagu asjade ehitamisel ja kindlasti selle saate põhjas seda saavad inimesed juurde ja neil läheb see kõik lihtsamaks, aga et kui sul on vaja nagu panna telg kuskilt läbi, mis peab pöörlema ja nagu hästi olema, siis kui sa puurid nagu 45 mm materjali augu ja teisele poole, kui need on natukene möödas üksteisest, siis see telg ei jookse sealt enam sirgelt läbi või siis sa pead need prussid panema kuidagi viltu. Siin on näha, et nad on konkreetselt siia lastud nagu veel suuremaks selle augu, sest et ma arvan, et see ei läinud enne sealt sirgelt läbi, ma ei tea. Aga kui see on suur, siis sul on palju lõtku seal, siis sul kaab sinna energia, siis su masin ei ole enam täpne. Siin, see poldi pikkus, me näeme siin, et see ei ulata läbi 3 prussi, aga me juba siin nägime, sinised vähemalt proovisid kasutada neid metallnurki, kus on ilusti suur auk keskel, ehk siis sa saad teha selle jala, ilusti kinnitada 2 metallnurga vahel, nii et jalast läheb see polt läbi ja siis sinna nurkadesse läheb. Ja ma arvan, et see on selline nagu kogemuse asi, et kui ma annan sulle selle kätte, siis selle asemel, et sa võib-olla puurid kohe augud, siis sa vaatad, et mida ma saaksin kasutada selleks. Ma ilmselt isegi tahaks teha pendlit. Jah, ka see, eks ju, aga et siin on natukene selline, mis me näeme alati saates alguses on nagu rohkem seda, lõpupoole inimesed muutuvad mugavamaks, ei muutu mugavamaks, vaid neil tekib mingisugune nagu teadmus sellest asjast, nad oskavad natukene paremini neid asju teha, et see on lihtsalt paratamatus esimeste saadete puhul, aga eks me näe, kui stabiilselt siis need masinad niimoodi tööle hakkavad. Väga hästi, ideaalne. Jah, super. Proovime, mis juhtub siis, kui me niimoodi palli korral laseme nagu? Kas see on nüüd küsimus, et mis sa arvad, mis juhtub või? Ma oleks öelnud, et see kukub külili neil kõik, aga... Ma panin natuke halval ajal seis, ma tahtsin lihtsalt vaadata, aga nad juba lasid lahti, siin see keskmine pulk juba kukub, kohe vastu palli. Aga ma tahaks juhtida su tähelepanu sellele, et siin on üks raamipool, teine raamipool, sest ülevalt on polt läbi, siin on üks suhteliselt nagu lõdvalt kinnitatud pruss ja siin taga näed on üks pruss üle. Kui ma ei eksi, siis see pruss ei ole kinnitatud nende 2 raami poole külge. Sest minu arust need nagu katsetused olid, et see oli, see raam ikkagi pendeldas kõvasti. Nad tahavad, et nende ründemängija oleks voolav ja siuke põgeneks nagu kaitsjate eest ja nii edasi. Mitte ei oleks siuke nagu kandiline siuke elukoll lihtsalt, kes peaga sisse lööb ja kehaga omaks võtab seal karistusalas. Võtta välja. Ta läks üsna sirgelt vähemalt. Ma panen korra tagasi, et me saame nagu kogu seda dünaamikat vaadata, kuidas see käitub ja siis vaata, et nagu jälgi konstruktsiooni stabiilsust, et kas ja kui palju ta kõigub lihtsalt. Ma arvan, see on nagu oluline see osa nende masina juures. Ideaalne. Jah, super. Proovime, mis juhtub siis, kui me niimoodi palli korral laseme nagu? Ta läks üsna sirgelt vähemalt. Et löögimasin saaks palli väravasse lüüa, tuleb löögiks vajalikku. Ma ütlen sulle siinkohal ühe teada-tuntud jalgpallitõe, et värav on värav. Jaa, värav on värav. Ma olen nõus. Värav on värav. Energia salvestamiseks kasutada kumme või vedrusid. Selle pendli peale tuleb panna alla kui ka üles kruvi, et ta ei ära libiseks. Eks nagu üks ots ühel postile, teine teisele postile ja siis... Tegelikult saaks 2 kummi panna korraga. Jaa. Vaatame korra, kuhu poole ta kalduma hakkab. Ta hakkab kalduma siia poole, sellepärast et see ei ole püsti. Jah. Ehk siis need augud on erineval kõrgusel. Kuna meie käsisaega tehtud lõikused ei ole piisavalt... Mulle tundub ka nagu peale vaadates, et nagu vahendid, mis on antud, siis väga nagu tugevalt löövad nagu robotit ei saa teha nagu. Sest väga vähe võimalusi on selle nagu konstruktsiooni stabiilselt kinnitamiseks. Et kui ma need batuudivedrud võtaks ja venitaks need 0,5 meetriseks toore jõuga,
noh, nagu meil mõni aeg tagasi oli üks võistleja, kes sellega hakkama saaks. Ja siis vahet ei ole, mis konstruktsiooni ma teen, see nagu, nii kui ma ta lahti lasen, siis see kõik lendab laiali, sest ma ei saa teda nagu maa külge kuidagi nagu stabiilselt. Nojah, see natuke sõltub sellest, mis, ma ei tea, mis sinu peas need ettekujutsid nende sõnade taga praegu olid, aga no me näeme, eks ju, neil on tehtud siin jälle võrdlemisi nagu suured detailid, neil on siin veel 3 meetrit brussi üle. Ja noh, meie katsetustes võib-olla oleme siia ühe video, see oli Oliveri esimene ülesanne, mis ta raketisaateks katsetas ja läbi mängis ja ta tegi ka kuskil jäägist mingisuguse asja, pani sinna batuudivedru külge ja noh, minu küsimus oli, kas sa saad selle nii täpseks, et sa lööd kõik 4 nurka. Ja siis ta mingi tuli siin kontoris, tule vaata. Ja siis meil oli mingisugune jääk, te siin kohe videos näete, kus me nimetsime siis 4 erinevat nurka ja siis ta proovis need ära põksutada seal mingi 3 või 4 meetri pealt. Ja tal tuli see väga hästi välja. Nii. Alumine nurk, väga ilus. Nii, nüüd on ülemine parem, jah. No, loeme ära ilmselt. Värav. Värav. Jee! Maailma meister. 4-4. Väga ilus. Tema kasutas vedru ja batuudi vedru. Lihtsalt haaran kinni, sest sa ütlesid, ei ole mõeldud poole meetriseks venitamiseks. Ma saan aru. Et batuudi vedrus on väga palju jõudu ja selles mõttes see nõuab tugevat konstruktsiooni, ehk siis sa ei saaks batuudi vedru teha, kui sul on 2 poolt nagu mingi täiesti üksteises ka sidumata, nagu et me näeme, et rohelisel on 2 jalga siin, aga need oma vahel nagu ruumis võivad asuda ükskõik kus, sest need ei ole fikseeritud. Küll aga selle batuudi vedruga, et noh, kui sa venitad seda 3 sentimeetrit, siis sa saad juba sealt väga hea jõu, et seda palli lüüa stabiilselt. Ja kui ma liigutan batuudi vedru 3 sentimeetrit, see ei tähenda, et ma siis seda löögi jalga peaksin liigutama 3 sentimeetrit. Et kui see vedru on mul siin üleval, eks siis ma saan seda löögi jalga siin tõmmata 10-20 sentimeetrit ja see teebki mul lihtsamaks selle vedru pingutamise. Et siin on mõned sellised nagu mehaanilise töövõtted, mis kindlasti teeksid oluliselt paremaks ja stabiilsemaks neid masinaid. Hetkel me veel neid lihtsalt näinud ei ole liiga palju. Täpsed, siis meie seadeldis ei ole stabiilne ning peame oma lahenduse ümber mõtlema. Nii, põhimõtteliselt siia me kinnitame vedrud. Meil on juba siin olemas nagu... Oleks uued hinged sinna? Oota, las referent praegu. Jah, me võime panna siia uued hinged. Aeg hakkab otsa saama ja rohelised alles nüüd mõistavad, et palli lennu jaoks on vaja ka masinale jõudu rakendada. Tambet, seisad ka peale äkki? Ma muidugi tahaks öelda, et see on minu arust päris äge, et inimeste esimene idee oli, et ignoreerime neid kummipaelu ja vedrusid ja proovime lihtsalt lasta selle nagu jala ja äkki see piisab. Sest kui piisab, siis see on ju nagu ilus ja lihtne ja elegantne lahendus. Lihtsalt see test tuleb teha ruttu ära. Igav, ma olen nõus. Aga no me nägime, sinised olid esimesed, kes tegid katsetuse, et nad said mingit tagasisidet selle kohta, et kui meil juba hakkab siin aeg otsa saama ja me nüüd avastame, et meil on vaja midagi lisada, siis on natukene hilja. Et see on iga raketi ehitusülesande juurde käib, et tee see mingi esimene asi valmis. Sa saad kohe tagasi, et mis töötab, mis ei tööta ja nüüd tee seda paremaks. Ja siis ma saan teada, mis ei tööta ja ma itereerin, et mul on see nagu test tsükkel on see nagu, mis aitab mind päriselt selle hea lahenduseni saada. Et kui tund aega on aega ehitada ja see 50. minutil teed esimese katsetuse, siis sa ei jõua enam väga palju muuta. Mu eelmise mõtte jätkuks, vaata, siin on hea pilt. Punased hoiavad nagu kõik kinni oma masinad. Ja ma ei näe nagu väga palju võimalusi, kuidas nad oleks saanud selle seadme teha niimoodi, et nad ei peaks seda tegema. Nende vahenditega, mis on nagu saadaval. Ja see on täiesti okei ja selle me ka lubasime, et noh, keharaskus masina peal selle stabiliseerimiseks on okei ja ma olen nõus, et see nagu korraliku löögimasina jaoks, sul on vaja nagu massi sinna juurde. Ära hoia väga kõvasti, hoia, et nagu õrnalt seal on, jah? Siima alla nurka paremasse. Alla paremasse. Ilus. Paremale poole rohkem paremale. Punased võiksid muuta oma kummiasendit nii, et see hakkaks tööle juba siis, kui seda jalga on natukene liigutatud. Mitte siis, kui see on tasakaalu asendist väga välja viidud. Kuhu kohta te peaksin vaata, et läks palju, vaata nii. Nii, palju on nii. Nii, kus ta võiks... Ma võtan tagasi, neil on ikkagi siit see tagumine rist on kruvitud kinni.
lüüa. Ta tabab, see on hea, aga ma ei tea, kui palju jõudu see paneb. Seal oli üks kuldne hetk. Ma arvan, see oli siniste tiimist, et äkki Lukas, võib-olla see oli roheliste tiimist, keegi küsis, kutsus Joeli enda juurde. Äkki see oli Ralf, kutsus Joeli enda juurde, et kas te saaksite nagu lüüa seda palli, et ma nagu näeks, kuidas teie jalg tabab. ja siis Joel oli okei, kus sa tahad palli, ta pani palli siis talle sinna ära. Ise vaatas niimoodi hästi kõrvalt, siis Joel viis jala taha, küsis, kuhu sa tahad, et ma löön alla või ülesse. ja seal oli vist nagu väike mõttepaus, et et ma ei tea täpselt, aga et pane ülesse. Ja siis Joel pani, ütleme, et kui see on eks ju pall, ja siis ta jalga oli viinud, ütleme nii kaugele. Ja ta pani siukse tutsaka, siukse pah. ja siis see võist oli, ma ei näinud, teeme veel kord. mingi japp, sa ei näinud, et seda on väga keeruline. Ja siis ta oli teise korra veel. Ja siis, ma ei tea, kas siis võistleja lõpuks nägi midagi või mitte, aga ta sai aru, et sealt ta nagu liiga palju targemaks ei saa. Aga see oli nagu ilus see, et ma proovin saada lisainfot selle kohta. Kõige rohkem probleeme tekitab palli üleslöömine, sest meil ei õnnestu pendliga palli allapoole tabada. No vaata, need on nagu nii palju eraldiseisvad asjad, et nad saavad eraldi kukkuda. Ja värav on värav, väga õige. Aga seesama, et nagu sul on nii raske kontrollitult ja ohutult käitada masinat, mis ei taha isegi ühe tükina kukkuda. Proovime suunata üles vasakule nurka. Nii. Konstruktsioon paika. Nii. Sõrmed. Valmis? Ja. Tuld! See lendaski! Vahetult enne lõppu tuleb mul mõte lisada ka treeninglint, et see pall kõrgemale lendaks ning siis meie lahendus lõpuks töötab. Nii, ära mõtle, lase. Nii. Kõik seisavad peale, nii? Ja. Kõik asjad on õigesti. Ja lase. Lase. Jaa! Head töö. Päris ilus ju. Panelka. Let's go. Aga natuke rohkem paremale. Pärast mõningast testimist jõuame nii kaugele. Aga neil on siin niimoodi, et neil peab iga kord see kumm olema nagu mingi õigesse kohta käega tõstetud, sest et ta libiseb muidu sealt alla, et siin on hästi palju nagu vähe fikseeritud asju. Teine asi, vaata see raam ehitati algust nii laiaks ära, et nüüd see jalg, millel on millegi pärast 2 brussi, või mul on tunne, et see töötaks täpselt samamoodi, kui ta oleks 1 bruss, sest siin all ta läheb vist kitsaks tagasi, et see on nüüd nagu 2 iseseisva telje peal, mis ei ole nagu omavahel fikseeritud. Et muutujaid on hästi palju, mis saavad lõtkuga tekkida. Et masin lööb palli ristnurka. Proovime nõrgalt niisama. Kas me saame ta alla ka nõrgalt? Nii või? Jaa. Nii, proovime madalale. Palli hoidja, see on väga hea. Et siis sa tahad palli alati ühte kohta. Niisama, otsa. Mul just oli see, et kui me tahame lüüa erinevatesse kohtadesse, siis ma saan aru, et me teeme, meil on pall hästi paigal, meil on hästi kontrollitud jalka. Et okei, ja siis me keerame seda kogu seadet, et lüüa vasakule ja paremale. Aga kui me nüüd tahame nagu erinevale kõrgusele seda palli tabada, siis see on nagu täiendav muutuja. Milleks meil on vaja nüüd kas liigutada palli, muuta jala seda asendit või muuta otsikut jala otsas. Või muuta seda jõudu. Okei, või muuta seda jõudu. Mulle see jõu muutmine ei meeldi, sest see tähendab, seal on palju eksimisruumi, sest et see pall siis teeb mingi ja siis loodetavasti veereb sinna alumisse. Jah, selles osas õige. Ja ma arvan, et siin see siniste lahendus on ka, meil eelmisel oli bruss ja tops, et võib-olla nad siis saavad selle topsi ära võtta ja siis nad on madalamal. Aga jah, ma olen sinuga nõus. Okei, siis ma lasen nõrgemalt. Pane pall paika. 5, 4, 3, 2, 1, stopp! Lõpetage lahendamine. Teie ehitamiseks antud aeg on läbi saanud. Nüüd pange oma löögimasinad valmis ja hakkame palle väravasse lööma. Sinised, teie alustate. Nagu väga eriline kiitus nende katteplaani võitjatele, et nägid väga profid välja need masinad. Üldse mitte siuksed nagu eelneva põhjal oleks võinud arvata. Mis sa arvad, kes võidab? Rohelised. Olgu. Mitu nad sisse löövad või kui kiiresti? 2 minutit on kontrollaeg. Nad saavad 3. Ja teised saavad palju? 2. Mõlemad 2.
jah. Minuti jooksu on vaja saada pall 4 korda väravasse, mis tähendab seda, et tegutseda tuleb võimalikult kiiresti. Sinised, kas teil on masin valmis? Jaa. Kordan siis reeglid üle, mis olid ka võistlejatele kommunikeeritud, et kui jääb viik, siis see, kes sai enne. Esimese. Jah, või noh, kui jääb 2-2, kes sai enne selle teise, eks ju. Et kes jõuab enne selle nagu saavutatud tulemuseni, et me võtsime neid vaheaegu, see siis edestab teist, et see on viigimurdja. 3, 2, 1, läks. Jälle vaja kõvasti vinnastada. Esimene sees. Selles ülesandes, et pall lendaks täpselt, on ülioluline see hetk, kuidas löögimasin palli tabab. Nii. Sinistel oligi 2 asendit. Vaata, neil on siin see bruss ja praegu nad lõid põrandalt palli. Topsi pealt lõid. No okei, topsi pealt, aga nagu selles mõttes nagu põrandalt. Ja ma arvan, nüüd kui nad üles hakkavad lööma, siis nad keeravad selle brussi siia ette, et tabamus toimuks allpool. Pööra. Tundub, et siniste masinat on väga raske kohandada lööma palli erinevatele kõrgustele. Nad pöörasid selle ümber, neil on siin see jalal 2 külge, aga näe, nüüd on jah, bruss pluss tops. Ma ütleks teile tiba vasakule. No, proovime ühe lasu. Näed, sihtur suunas värava tagant. Proovige. Kui ma oleks Robin või Jan Hendrik, mul oleks siuke hirm, et Lukas laseb mulle selle lihtsalt nagu vastu säärt. Sest et Lukas võtab selles oh my god. Appikene, aga no töötab. Ja pall lendas. Ja poisid tunduvad rõõmsad ka, nii et. Sinine tiim muudab oma löögimasina tabamisnurka ja löögid lähevad kohe täpsemaks. Viimased 10 sekundit. Käed kaitseks ees. Lampikas. Ei jõua. Aeg. Lõpetage lahendamine. 2 efektset lööki ja 2 tabamust. Ja nüüd tulevad siia... Ja 1 õige ennustus matsilt. Rohelised. Roheline on ainus tiim, kelle pallile on ka korralik alus tekitatud. Rohelised, kas te olete valmis? Jaa. 2 minutit läheb käima. 3, 2, 1, läks. Proovime uuesti. Roheliste kapten Ralf on millegipärast otsustanud, et kõigepealt sihitakse ülemisi auke. Milleks? Kõigepealt tuleks kätte saada need augud, mis on lihtsamad ehk alumised. Teeme alumise. Esimene sees. Hea chip shot. Mis ma tahtsin? See oli nüüd see jõu muutmisega, vaata. Ja, see on jõu muutmisega. Anna siia kumb alla. Ma siin veel taustainfona ütlen, et meil oli 2 minutit ja kui pall jäi sinna väravast nagu pikemaks kinni, siis me panime selle seisma. Et noh, et võtta nagu ära seda, et praegu me nägime Hendrik läks ja võttis kohe, sai selle kätte, viis tagasi, et seal nagu eraldi stoppi ei olnud, aga noh, et kuna meil oli see kattev riie oli liimitud, teibitud sinna põranda küll kinni, et kui te sinna taha peaks kuidagi jääma, siis selleks, et nüüd me ei lõhuks seda ära, siis me seal oleks teinud tehnilise pausi aidanud selle välja võtta või noh, või siis, et nad ise saavad võtta, aga et kui see võtab 10 sekundit, see 10 sekundit on neil ikkagi nagu kasutada. Et see oli väike tehniline detail, aga liiga palju siin vast see ei määra. Minut kulunud. Teine sees. Näed, ja lõid need 2, mis need alla lõid kohe sisse. Oleks kohe löönud, oleks kiireminigi löönud. Plaanime sihti. Siit jäi nagu sebaselgeks, et kui kaua nad enne proovisid ülemisi, kui nad alumistele üle läksid. Siin näitas meil ainult 1 korra ja siis nagu... Minu näitas 2, ei või? Okay. Et 2 seda, 2 alumisse, siis oli minut täis. Ma arvan, see võib ka olla realistlik. Päris täpselt ei tea, et võib-olla oli seal 1, võib-olla maksimaalselt 2 katset veel. Ülemisi nurki, aga kuna see kohe ei tööta, siis kindluse mõttes, et mingigi tulemus kirja saada, sihime hoopis alla. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Mõlemal need viimase sekundi. Lati alla. 1, aeg.
viimastel sekunditel otsustan, et loobume ühest kummist ning see viib meid viimasel sekundil löögini vastu latti. Väga hea, rohelised, 2 tabamust ja nüüd tulevad siia punased. Vahetult enne võistlust otsustame vahetada. Kas see nüüd tähendab, et viigimurida läheb käiku? No siis sõltub ja rohelised mängisid taktikaga ämbrisse ennast, sest nad ei sihtinud kohe alumisi. Väga põnev, vaatame. Löömistehnikat. Seetõttu pole ma meie õnnestumises päris kindel, kuid usaldan oma meeskonnakaaslasi. Nii, kas olete valmis, punased? Jah. Teie 2 minutit algab 3, 2, 1, läks. Oskar võiks oma tiimi juhendada, kuidas seda palli täpselt seal sihtida tuleks. Tundub, et meie masin ei suuda lüüa otse. Probleem võib seisneda selles, et võistlusel pinnastasime masinat teisiti kui katsetades. 10, Ülemine. 9, 8. Neil kulus hästi palju, ma arvan, nad lõid seda esimest nurka ka äkki 3 korda või midagi, et nad lõid kogu aeg ühe külje pealt mööda, meile siin seda ei näidatud kahjuks. Ja seal teisel nurgal ka ikkagi, et nad said 10 sekundit enne lõppu, said alles selle teise tabamuse. Et kui meile tundus, et tegelikult oli hästi ruttu, siis tegelikult läks hästi kaua aega. Jah, et neil kulus nende alumiste sisse saamiseks palju. Ja nagu siin Liis ka ütles, et eks ju, Oskar on tegelikult selles positsioonis öelda, et ma näen, et see läheb mööda sealt tagant. Või et ma nägin, et see nurk tuli siia, et keera veel. Kui ta ei löö otse, siis nagu see on keeruline siuke. Või ta ei öelnud mitte midagi. No selles mõttes, et sa nagu näed, löök läks, läks nii palju sinna. No, siis me teeme mingisuguse korrektuuri või keegi ei öelnud seda. See tiim niikuinii ise tegi korrektuure. Aga et kas seal nagu oleks see nagu sihturi positsioon sellel Oskaril, et kas ta näeks paremini või mitte? Raske on öelda, eks ju. Küsimus on see, et kas see seade tabas nagu mingisuguse stabiilsusega? Kui ei, siis sihtur või mitte sihturit vahet ju ei ole. No minu arvust kõik need, mis läksid neil sellest esimest alumisest nurgast mööda, läksid alati ühele poole mööda. Et nad nagu ei keeranud ka piisavalt seda peale. Et jah. Aga see nagu, ma ei tea, kus sa ise vaatasid seda. Kas kohtunike vaatepunktist näiteks paistis selgelt välja, et siit on ju näha, peaks ütlema, et teeme midagi? Ma ei julge seda lubada, mina vaatasin külje pealt enam-vähem seal, kus need külmised kaamerad on. 7, 6, 5. Meie masin lööb küll otse, aga see läheb nii napikalt üle värava. Aitäh, punased. Samuti 2 tabamust. Kõik võistkonnad said 2 palli väravasse. Ülemised nurgad jäid tabamata. Kõige kiiremini said 2 palli väravasse sinised. Palju õnne! Teie olete ka selle ülesande võitnud. Ja vastavalt meie reeglitele on teie otsustada, sinised, kumb konkurentidest läheb duellivooru. Siniste kapten, kelle valid? Duelli saadame punased. Praegu küsiti siniste kapten, kumba valib. Kas see läkski nii, et kapten valis või tegelikult nad oli väike kuule, ma arvan nemad. No ma arvan nemad. Davai, teeme nii. Okei, käed kokku. Ja siis mul on tunne, et praegu see läks ilmselt stuudios ka nii orgaaniliselt. Võib-olla nad olid juba enne arutanud, ma ei tea. Võib-olla valis Lukas kohaval ise, aga et seal nagu tehnilist time-outi ei võetud. Selge. Punased otsustasime duellile saata, sest nad olid esimesel ülesandel meile väga lähedal ning neil on paar väga tugevat võistlejat. Punased, sinised on saatnud teid duellile. Ja kohtunikega otsustasime, et duellile lähed sina. Kes läheb? Kelle sina saadaks? See kiivriga poiss. Oskar. Oskar. Mul on täielik roll täna. No, aga see viitab ka sellele, eks ole, et see, mis kohtunikud nägid, paistis ka meile välja. Ja see, mõjuksed masinad välja nägid, oli ka selline, kuidas need põhimõtteliselt toimetasid. Oskar, kollane kaart sulle, sest sa jäid oma meeskonda löögimasina suunamisel ja sellepärast lähed duellile. Tambet, sina võistkonna kaptenina otsustad, kelle saadad Oskari kõrvale.
ma arvan, et saadab selle tüdruku. Gloria. Oskari kõrvale astub Uku. Uku ja Oskar. No see pidi ükskord lõppema. Pange end duelliks valmis. ma arvan, et mind valiti duelli sellepärast, et ma ei suutnud esimeses ülesandes piisavalt kaasa teha. Kahju, et ülesandega läks nii, aga annan endast siis duellis kõik. Ma nägin neid tükke enne siin laua peal, ma vaatasin, et ilusad, lahedad. Nüüd ma siis tean, miks need seal laua peal olid. Ma panen palli ära siis. Pane palli ära. No nii, Mats, sa räägid alati, kuidas tavainimene peaks ka siis lahendama ülesannet võrreldes võistlejatega. Nii et selle ülesande ajal sa võid juba alustada. Ma arvan, et sul läheb kauem. Ma ei tea veel, mis ülesanne on. Jaa, väga õige. Ma arvan, sul läheb natuke kauem kui see, mis saatesse jõuab. Nii et sa võid jooksvalt teha niimoodi vaikselt või nuputada. Hoia silma peal, vahepeal võime rääkida nendest ka. Ja siis lõpus vaatame, kas saad kokku ka. Olgu. Oskar ja Uku Märt, tulge duellile. Duelli võitjat ootab vääriline autasu. Selleks, et kindlustada koht järgmises saates, pange endale kokku võidukarikas. Kes teeb seda kõige kiiremini, ongi võitja. Kas olete valmis? Jaa. Alust. Ise mõtleb, milline on või? Sa kohe näed, neil on vaat see suur paber, nad keeravad ümber. Ma usun, sa saad nende pealt vaadata. Okei. Siin on siis eestvaade ja paremalt vaade. Kui sa nüüd vaatad neid siluette, siis need on identsed. Eks ta peab nägema kahe külje pealt täpselt samasugune välja. Aga miks mul 2 seda alust on? No võt. Tahad võtan sulle ka joonis ikkagi eraldi või? Või näed nende pealt? Ma vaatan nende pealt. Peer külg käib tausta. Näen laua peal joonist, 3D prinditud juppe ja tööriistu. Esiteks proovin aru saada, milline plaatidest käib alla ning hakkan sinna peale tükke sobitama. Selles ülesandes on kõige olulisem lugeda jooniselt välja, millised karikatükid kuhu käivad. Selleks, et karikas koos püsiks, tuleb... Nad on nii kaugel juba. Tööriistadega ära pingutada. Vaata, Oskar on siin vahepeal jõudnud siiamaale, kus tal on 4 jalga. Ja kas tunduvad ühe pikad jalad? Ma juba näen, et see tagumine parem on nagu peenem, sest et ma nägin, ma vaatasin neid torusid siin ja ma nägin, et kõik ei olnud ühesugused, kõik 5. Sa mõtled, see keermelatt siin sees? See keermelatt on peenem. Aga sinised jalad tunduvad enam-vähem õiged, eks? Nagu et sama pikad? Tunduvad enam-vähem sama pikad küll, jah. Ja Oskar panigi need esialgu ilusti sama pikad, eks? Nii. Ja siis... järgmised korrad ta mingi hetk pidi seal lahti võtma, ta ei saanud enam neid sama pikkadeks. See on nagu päris mure. Need on viltuste otstega, see on tõesti tüütu. Ja... see oli juba oluline vihje mulle. Ma tean, see oli natukene vihje. Nii et ma olen juba parem kui... Ma arvan, et sul oleks ka oluliselt lihtsam, kui sa tegelikult sul oleks eraldi joonist, sest et ma vaatan, mis sa teed ja ma olen mingi, et kui sa joonist näeks, siis see oleks nagu läbi mõeldud. Ma võtan sulle joonise ka siia eraldi. Ma siis keerutan lahti tagasi need, mis ma tegin. Ja andsin nii selge vihki, et läks natuke mööda. Sest et ma ei saanud aru sealt alt hästi. Sellest, okei. Ma sain aru, mis ma tegin valesti raid. Tõesti, seal ei ole. Teine plaat läheb üles hoopis. Lõbus. Nii. Aga ega ma ikka ei tea, kumb plaat kumb on. Pean mitu korda sammu tagasi astuma, sest olen midagi valesti teinud. Vaata, Ukul on koos. Peatage lahendamine. Ma saan aru, et siin on nagu trikke on selles, et need on erineva pikkusega, on ju. Ja neid on ilusti vist niimoodi, et meil on nagu 4 lühikest, on ju. Nad on kõik eri pikkustega, kui tüütu. Ja no neid on ka 4 eri pikkustega. Nii et siit siis on nagu võimalik nad kokku panna. Kõige
lühem kõige pikemaga, ma arvan. See on ainuke viis, kuidas see saab töötada, et nad tulevad sama pikad. Väga õige. Ja ma ei näinud, et kumbki võistlejatest oleks seda nagu välja mõelnud kohe. Et see nagu tundub, et noh, mul on 8 tükki, ma panen pikkusjärjekorda laua peale ja ma võtan paarid järjest väljaspoolt sisse. Ja oi, neil läks vahepeal ikkagi, sinna nad jäid kinni päris pikaks. Et noh, et kuidas ma saan need, sest siis nad vahetsid ühe kaupa neid ja need nagu ei jooksnud kokku. Ja mul on hea meel, et sa tõid selle kohe kiiresti välja, et see on see. See on trikk. Nüüd ma panen need jalad ära, siis ma kohe vaatan, sest et minu meelest ma nagu joonist vaadates, minu meelest kõige olulisem trikk on see, et kuidas see 69 seal otsas läheb. Sest see mõlemalt poolt vaadates on 69. Aga võib-olla need tükid on lihtsalt, ma ei tea, et siis võib-olla see ei ole üldse nii keeruline, nagu ma siin ette kujutan endale praegu. Sest et no vaata 69-ni, sul on veel aega, eks ju, sa paned siin praegu oma neid pulki, et mõtle kõigepealt, kuidas sa selle alumise otsa saad kokku ja küll selle 69-ni ka jõuad. Aga vahepeal vaatame, mis Uku-Märt siis vastas. Kui sa arvad, et sinu karikas on tõesti koos, siis tõsta see endale pea kohale. Ja seda ei õnnestu pea kohale tõsta, seega mäng jätkub. Uku-Märdil on karikas põhimõtteliselt koos, ainult põhi on kinnitamata. Ahaa, eks on erinev. Oskar on karika kokkusaamisele väga-väga lähedal, aga ei suuda palli tühja väravasse sisse panna. Ma saan nüüd aru, et üks jupp peab minema R ja 6 vahele, mitte 6 ja 9 vahele. Peatega lahendamine. Oskar, kas sinu karikas on koos? Jah. Kui see nii on, siis tõsta see oma pea kohale. Kui ma karika pea kohale tõstan, olen kindel, et midagi kukub mulle pähe. Palju õnne, sina oled selle ülesande võitnud ja kindlalt järgmises saates. Uku-Märt, kahjuks see punane kaart tähendab seda, et järgmises saates sa ei osale enam. Oli küll pingeline lahendamine, aga võidutunne on hea. On kahju, et raketilend jääb siin pooleli, kuid finaaliks loodan ikka tagasi olla. Võistlejad tegid täna esimesed sammud üksteise tundmaõppimise teel. Järgmistel nädalatel lahendavad nad üheskoos veelgi keerukamaid ülesandeid. Kohtumiseni! Järgmisel korral võtab rakett suuna Marsile. Davai, liigume kohe ära. Loodetavasti ta ei jää siia. Et missioon õnnestuks, tuleb parandada tõrkuvat tehnikat ja koguda kivimiproove. Muutus. Oota, mida ta tegi? Ja me panime mööda. Enne kõike andis rakett mulle head tutvused ja uued sõbrad. Kui gümnaasium saab läbi, kavatsen edasi tegutseda inseneeria vallas. Kõigil televaatajatel on võimalus ka kodudes lahendada ühte põnevat ülesannet. Uuri lähemalt Rakett 69 kodulehelt. Ja kõik, kes kodus vaatavad, kuidas Mats lustib, siis mul on selline tähelepanek teile. Eelmises osas, mis hooajas, mäletate, lubasime välja, et kirjuta siia alla kommentaaridesse, kes sina arvad, et võidab. Sest Mats tegi enda ennustuse ära. Meil on eelmisel episoodil on siin allkirjas üks kommentaar. Liia Tammes 5707 on öeldud, hoiame pöialt Robinile ja Oskarile. Ma ei tea, kas see oli Liia sinu sisenemine sellesse ennustusvõistlusesse. Kui oli, siis ma tunnen, et vali üks, et osaleda siis meie ennustusvõistluses, sest muidu sul on lihtsalt 2 korda lihtsam võita kui kõigil teistel. Kes veel eelmises osas ei jõudnud anda oma häält, siis arutasime siin suure bossi Karoliinega. Ja tema ütles, et tead, aga selles episoodis saavad televaatajad rohkem tundma neid võistlejaid ja võib-olla oleks siis ikkagi aus anda teile võimalus ka täna veel ennustada. Või siis kogu järgneva nädala jooksul. Ehk siis me võtame arvesse,
kõik ennustused kuni järgmise nädalani, mis tulevad siia kas eelmise nädala video alla kommentaariumisse või selle video alla kommentaariumisse. Ja kui me jõuame ühe korrektse ennustajani, kes ennustab ära Rakett 69 15. hooaja võitja, siis eeldusel, et Mats saab selle karika kokku ühel hetkel, kingime me selle autasuks just sinule. Väga kõva. Räägid mõne anekdoodi või? Millal viimati lehma nägid? Ammu. Õige. Helen rääkis, kui ta käis stand-up vaatmise, seal üks soojendaja rääkis one-linereid, üherealisi nalju. Ja mul jäi üks meelde, mida Helen siis edasi rääkis. Vaatasin, et seal Facebookis oli üks koerte kokkutulek. Introvertsite või? No inimesed olid, kes sinna siis lähevad. Ja 151 olid kutsutud. Kas ütleks, et oled poolel maal või juba ammu möödas või mitte veel? Ma arvaks, et ma olen juba nagu kaugemal tegelikult. Yeah! See on täielikult kaadrist väljas. Tulge järgmine nädal jälle siia. Pange kommentaaridesse kirja, kes teie arvast võidab. Pange kommentaaridesse kirja, mitu korda nägid kvarki. Ma ei näinud üksi kord seekordist. Mina ei vaadanud, aga seal ikkagi võib olla mõnes kohas. Ma ei julge lubada. Kui nägite, andki kindlasti märku. Täname eraldi Kaarlit, kes saatis meile vigase teadustoimetuse märkamise. Kui ka sina märkad midagi enda ümber ja tahad hüüda MVTT, siis pane meil mvtt@kvark.ee. Märka vigast teadustamist. Ja juba järgmisel nädalal vaatame siis uuesti sinna postkasti sisse, mis on sinna laekunud. Seniks aga olge mõnusad. Eriti tahame tervitada ka Liisa-Lotat, kes laivi vaadates ikka siin all meid tervitab ja kommentaare paneb. Aitäh sulle, pange teised ka ja kohtume juba järgmisel nädalal. Teeme Raid, me peaks Rakett 69 prille hakkama teema.